Welcome back again. Oke, kali ini saya mereaksi band favorit saya. Tentunya ini ya, band ini adalah band metalcore dari Deftones. Dan band ini emang favorit saya waktu apa ya? Waktu SMP kali ya. Saya suka banget emang musik-musik dari band yang satu ini. Cuman sudah beda nih genrenya. Agak sedikit turun kayaknya beatnya. Ya dulu sih lebih keren sih sebenarnya. Cuman musik yang sekarang yang lebih enak nih. Dari band ini terbentuk di tahun 2005. Tapi masih berkarya dan karyanya sekarang memang lebih enak didengar, enggak kayak dulu lagi. Mungkin kayak dulu emang pada zamannya mungkin ya, asiknya gitu, musik, warna musiknya gitu. Jadi emang keren sih sebenarnya. Dan ini video klip terbaru, jadi enggak terlalu baru sih, udah lama juga, udah beberapa, udah seminggu lebih lah ya musik video klip yang satu ini. Jadi buat kalian yang belum tahu dengan band yang satu ini, jadi kita langsung aja reaction band dari Deftones. Kita langsung aja reaction dan play. Waduh, mantap nih. Walaupun saya nonton beberapa kali atau dengerin musik yang band yang satu ini beberapa kali, tapi asik sih. Genre yang barunya juga asik nih. Oke, ini dia The Devil Wears Prada. Suara screamnya tuh khas banget ini ya. Musik yang ini sih yang asik tuh. Emang agak berubah ya dari beatnya juga. Mungkin ngikutin pasar musiknya kali. Coba screamnya nggak berubah, tetap cara sini screamnya. Bawaannya tuh apa ya, musik The Devil Wears Prada tuh bawaannya santai gitu ya, cuman ada segi cadasnya nih. Senang kalau udah TWWP musiknya kayak gini tuh lebih enak gitu dengernya. Tapi yang dulu juga enak sih, cuman dulu lebih ke apa ya, kayak deathcore banget gitu. Kalau ini lebih ke apa ya, lebih asik lah. Berubah beat bandnya tuh lebih keasik gitu ya musiknya.
Okay, itu dia Broken from TDWP. Emang asik sih ini. Yoi banget gitu. Oke, semoga kalian suka dengan band yang satu ini. Oke, itu dia dari The Devil Lost Prada. Emang musiknya emang makin sini makin asik sih ya. Buat kalian yang suka dengan The Devil Lost Prada atau yang baru suka dengan TDWP ini, silahkan cek aja langsung di channelnya band The Devil Lost Prada. Tapi sebelumnya, kalian belum tahu dengan musiknya, kalian dengerin dulu di Spotify-nya dari The Devil Lost Prada. Mau dengerin musik-musik yang dulu juga lebih enak sih sebenarnya. Buat kalian yang suka dengan deathcore, dengerin musik TDWP tapi versi lama kendenya ya. Dan jangan lupa untuk support band The Devil Lost Prada, tetap supportnya dan share ke teman-teman kalian kalau The Devil Lost Prada yang sekarang ini emang lebih asik, emang warna musiknya beda, jadi lebih enak, nyaman lah di telinga. Gak hanya satu genre aja ya penyuka, gak hanya penyuka satu genre aja maksudnya ya. Jadi ini sekarang TDWP dengan musik yang baru, dengan beat musik yang baru, bisa dinikmatin di semua pendengar yang enak gitu ya. Pokoknya itulah, karena saya emang keren banget nih musik atau band yang satu ini emang saya suka, apalagi dengan band Miss My Eye. Tapi ini juga lebih suka karena menjadi keren ini musiknya, jadi asik aja ini bandnya. Oke, itu dia reaction saya untuk band The Devil Lost Prada, band favorit saya dari SMP. Karena saya suka dengan band yang satu ini, jadi buat kalian yang suka atau buat kalian yang belum tahu dengan band yang satu ini, mending langsung aja cek di channelnya, oke? Dan jangan lupa supportnya band The Devil Lost Prada, oke? Oke, sekian dulu reaksinya. Jadi sampai di sini dulu reaksinya. Nanti saya akan kasih tahu band hardcore satu lagi atau band pop. Boleh kali ya band pop ya. Jadi kalian support dulu band yang satu ini, oke? Okay? Dan jangan lupa untuk share ke teman-teman kalian kalau band The Devil Lost Prada ini sudah berubah menjadi asik banget musiknya, oke? Okay? Dan terima kasih yang sudah menonton. Dan terima kasih yang sudah support band sebelumnya. Kalau channel ini terserah kalian mau support atau enggak, jadi itu tergantung dari penilaian kalian sendiri, oke? Okay? Dan kata terakhir untuk kalian, jangan lupa untuk mencuci kemeja kalian biar tetap bersih, biar tetap rapi dan tidak bau keringat. Jadi jangan lupa untuk mencuci kemeja kalian, oke? Okay?